Kipa um e, kipa um e. Naruto. First view nahi. Mi iga kingah nauvin hiche laiya, Sasang in request ahin bol bol khat ga veu hitin tulai ikhat na eiho dinmun toh kitoh tho ahin. Tunia hi ikhat chu, ikhat thu sei ding bou chu giveaway ho na lucky draw ti ding ha. Hiche bou chu iga bol diu ahin, hiche chu mi jousen vet ding aban le, nanghon jong namu diu. Hita chu eiman idei dei kilheng ahipoi ti chu, proof natoh koma vetsah ding kati hi chu. Goulen na. Okay, okay. Nangin hiche laiya namin nakikoi dungjuiya chu kahin kou nahi chu kati. Naruto. Goulen Haokip. Lut sau sau vin lang. Tua isei ma bang uvin Sasang in la rap song khat ana sem chu ana veu hitin. Hiche dungjuiya chu, mi chomkhat ana kingah ta diu tin ajeh chu tua hi mi itam be nai pouvin. Hiche lai a la chu ga ngai lhau tin. Nahet thei lou in sei diu. Hiche chan chu ahitan. Phat masa langa patna chu react eina bolpeh in ati jeh a chu react kibolpeh man lou jeh a tunia kahin vetsah ahin. Mi 35 bou hi nalai u ham. Lhom lheh nalai ve. Hiche masanga chu, koitabang Facebook ho vel profile ho nahin dong jiuvin. Hiche ho jong chu, nahet nom le hin vetsah inge katin hiche kei Facebook profile ahin nanghon jong, nana het thei diu va. Hiche kei Facebook profile ahin, hiche kei blog ahin, blog ti chu, Google a website ho, news kasem ho, ka ikhat, ka post ji ahin, hijongle hiche va hi, ken a detail ho kajih naipon, hiche kajih ahile, hiche jong hi monetize thei a um ahin, ahinle hiche monetize kabol nailou ahi. Hiche WhatsApp hi a. Ahivang ka WhatsApp number vang chu pe pong katin. Hiche hi, kei Twitter account ahin. Kuki Channel tia jong kahon ahin, Twitter account a. Hichea kona jong navet thei u ahin. Kipa um e. Go. Neokhat, 100 beh kilhing hen lang hile, kipat thei u hita. Tunia, ikhat ibolna diu pen chu ahile, hiche laiya 30K lhinna video chu ahin. Hiche lai, video a comment bol ho sese chu hiding ahin. Hiche lai video a comment bol ho bou chu, tunia ihin select na ding lah uva hi jao ding ahiuvin. Ahinla hiche lai lah a comment nabol khah lou uva ahile, tu le tua jong nakibol thei nalai u ahin. Ahinla tua hi, eiman kibol nailou ahi jeh a chu nanghon jong nabol nom uva ahile, nana bol thei u ahi. A link ga copy u tin. Chulai a hi, comment 919 a um in. Hiche comment 919 lah a hi ken ka reply na ho jong um ding ahi in, hijongle ken ka reply na ho chu kisim lou ding tua hi, hiche lai nangho comment na bou chu um ding ahi, nangho min bou chu hung kipick ding ahi in, kei a chu jao lou ding ahi ti jong chu i het thei ding uva kan sei ahi in. Mi 72 lhing dih dih tai. Ahung lhin lhin le i pat diu ahi tai. Neo khat avat jep nalai jin. Chi masang chun, chilai website na i che diu ahi. Chilai website mangcha ahi. Tunia a Hiche lai comment a chu lhendohna ihin nei diu ahin. Tuni a hi tutorial tobang type ma ahin, nanghon jong itiham khat na YouTube channel na kisem uva, nanghon jong hita chu, na comment ho winner pick ho vel nabol nom uva ahile, hichea kona hi nabol thei u ahi, hiche website na kona nabol thei u ahi. Amasapen a chu YouTube random comment picker tin lang type in lang hile chun hichu tobanga hi, a link tampi hung ding ahin, hijongle tunia iga seinom u chu hile comment picker kiti .com a hi hichea iche diu ahi. Hiche website hi mangcha a tunia hiche lai comment ho lah a chu ihung kilhendoh diu ahin, koipen in imu diu ham, koipen ichan lel diu ham ti vang chu kihelou. Akit teng le vang chu, 100K ho vel ahung lhin teng le, ni le thum ipick diu ahi. Tua hi kilhom nalai ahin, hiche a chu khat bou, kan pick ahin, aban le hiche prize ho hi inei jou jeh a kibol ahipon, mo a nanghon jong hiche Kuki channel, nan support uva nin kithopi jeh uva chu nangho a dinga jong ken kahi thei chan a, bol thei chan, nan bolpeh uvinge tia chu, giveaway ho hung kibol ahin, hiche giveaway ho hi nanghon jong hoitah a, nana jah uva ahile, itiham khat na YouTube channel ho vel nahon nom uva jongle, najah thei diu thil ho jong hung jao ding ahin. Hichea thil thum hung kipe ding ahin, ahinla tunia iseidoh nailou diu. Itiham khat na aman receive abol teng le alim ho toh hung kikap than tin, hichea kona chu amahon hiche laiya Kuki channel subscriber ho jouse henga amu thei, imu thei soh kei na diuva amahon jong ahin post diuva tepna ahin. Tunia hi koi hijongle hichea winner penpen chun receive nabol teng le hichea kona chu, nanghon jong nahin post diu, hiche chu i group uva i share diu ahi ti jong chu, kahin seinom ahin. Tuhin 106 ahitan. Ipat diu tam. Hin sei diu vo, comment a chu hin bol vo. Ipat diu tam, ikingah nalai diu ham. Tu chunga hi subscriber ho henga, atah tah in kakipah in. Ajeh chu nangho support na jal a hiche chan hi kilhung thei ahin. Ken, tu chunga join button kan koi jong chu akhen khat in, nana het, akhen khat na chu eiho card ho ti chu eiho Mastercard hihen lang, Visa card hihen lang, RuPay ho hijongle, hiche ATM card ho hin a support ji pon. Ka net ahoi pon, chomkhat ga khongai po. Hiche a support ji lou jeh a chu eihon join iga meh teng le, card ho ikhat na ding khu hung um ji ahin, card enter na ding ho hung um ji ahin, ahinla hiche card ho khu i enter a jongle error kiti ji ahin. Hiche error kiti na ji pen khu ahile, eiho a chu international a, i card chu akijah thei lou jeh a error kiti ahin. Hiche chu nahet them leu, itiham khat na nanghon na join nom tah tah uva ahile chun, Google Play a khu, Paytm ahilou va ahile, PhonePe, Google Pay ti ho mangcha a khu, Google Play a khu sum nathun phot ding, sum nathun jou teng le, hichea kona chu nangin, redeem na ding khat um intin, redeem bol le chun number, letter tampi hin peuvin tin, hiche letter ho chu hoitah a na kisave ding, hichea kona chu, na kichoh kit nai le, na member chu na join thei ahin. Tu chunga member join ding kiti pen chu ahile, member nahin join a ahile chun sum naleu ding ahi. Ni le thum um ahi. Khatna chu silver aumin, abana chu gold aumin, abana diamond um ahin, thum um ahin. Hiche thum lah a chu, khatna hin join ho chu ahile WhatsApp group ma join ding kati ahin, aban le, anina pa chu ahile WhatsApp group ma jong jao intin, emoji ho jong namu diu, aban le itiham khat na nanghon naboina ho aum a, doh nom ho vel ahilou le hita, ki contact nomna ho nanei uva jongle direct nga nin contact thei u ahitan. Hiche jou teng chule athumna pa chu ahile chun, hiche va vang chu nangho jong member, kei channel a kona member, alen lang nahi diu ahin, hichea chu nanghon aphatna, asetna ahilouleh nanghon nadeidei u video hiche nin sempeh o, hiche bol u tia, nangin na video tahbeh jong nan upload nom a jongleh hiche chan a chu thu nanei thei ahi ti chu tunia join button, Kuki channel video ho navet teng uleh join button, khatna chu subscribe um in ting, khatna chu join um ahin. Hiche a join ding pa, a join ding dan chu iga sei thei u ahin. Table po in achang le achang le ahoi in, achang le ahoi ji poi. Ahung hoi kit te ka net. Pat thei u hite tua hi. Hiche winner chu ana pick tau hitin. Khenkhat chun kei a sasa hi ti loi jong na um u ahitan akhoh poi. Koi a hilou ding ham ti tunia ihin vet diu ahitai. Kasei ma banga chu a video pen chu hichea Kuki channel 30K lhinna ti video chu ahin. A comment nom na um uvam, na um uva le na comment thei nalai u hi. Phat kapeh ding ahi. Minute 15 bou nei u chu. Sei tau na comment nom uvam. A comment nom nom in a comment nailou nom uva le na comment uva le participate na chu na jao thei u ahi. Kichai ta mo, kichai nai hi e, kichai nai hi e. Lunkholal Haokip. Kichai nailou ahi. Akipan nailou ahi. Hiche member Diamond a pang ho chu itiham khat na nanghon jong hichea chu na jao uva le Zoom meeting ho jong hung kinei ding ahin, aphat chenga channel ahoi le ahoilou dan ho jong seikhomna member khat nahi tah jeh a chu, hiche ho jouse jong chu discuss bolpi thei dinga chu, hiche Diamond level a chu kikoi ahin, hiche chu nahet them diu ahi. Ka stream hi apor. Kei jong ka jao nom in ahi. Ana jao thei ahi. Lal Thangneo. Ka jao e, ka jao e. Pat diu tam. Mi 200 lhing ding tahi. Like bol loi loi mi 200 lang lhing ding ta, 26 bou like um. Mi gup bou kivat ni 200 lhinna ding. Pat diu tam, pat diu tam, hin sei vo. Ve en kei jong ka jao e. Mangminthang Haokip. Avet seh seh hilou, participate na, prize dong dinga jong chu na kigot ding chu la. 50 million view Khongsai. Pan tau te. Ole, ole. Pan ui te le. Tua hi, hiche lai website na ilut diu. Aban le hiche lai a link chu ilah diu ahi. Hiche lai a link hi copy kabol jousa ahitan ken. Tua chu hiche lai a hi paste ding bou hi vat ahitan. Hiche YouTube channel link chu ahin. Tua hi, hichea patna hi select ihin bol. Chulai ho hi filter duplicate user ti ho, duplicate ti chu nangho account tahtah a nahung lut lou uva le chong chu nodoh thei nalai ahin, hijongle tunia hi khuti tah a mi kitam lou ahi jeh chun imacha bol da jeng u hitin. Hichea hi get comment bol tau te, ti veu te. Ana veu vin. 200, 300, 400, 400, 500, 500 scan doh tan, 600 a scan doh in. Kipah um lheh jeng e, mi 600 langin comment nana bol u. 612 alhing tai. Tua hi, Hiche lai a hi start button hi imeh uva ahile, winner chu hung potdoh ding ahitan, nakigot u hitam? Ready hitam? Kichai nailou, go, go, kichai nailou. Pick diu tam. Start bol taute o. Start. Koi koi min ham adimset jeng e. Wah, congratulations, Joe Haokip. Ama na comment hi ahile, ijat imu teng le RS kidong em, kalem e, ati ahin. Hiche ama comment ahin. Tunia hi Joe Haokip, congratulations, ama hi winner ahitai. Hiche chu tunia va hi Facebook ijakai a hung kipaste ding ahitan. Ihin post diu ahi ama hi. Ama hin tua hi ijakai amu ding ahitan. Ahithei ahile Joe Haokip, Facebook group ma chu na detail ho nahin pe le chun, hiche dungjuia chu ikijah to kit thei ahi. Joe Haokip, congratulations. Hiche Joe Haokip in tuni eihon free gift iti pen u chu amu ahitai. Namu thei navai, ahile ka net hoilou ha. Nahung eudoh hih beh uvin. Por, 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 por. Ka ngah e, ka ngah e. Joe Haokip. Tuni congratulation. Ama winner Joe Haokip hi ahi. Ama hin tuni a winner akilah a, ke lhinna a video free gift ipeh u chu. Hiche ama channel ahin subscribe kibol nailou. 14. Mi 14 subscriber bou anei in, ama jong hi ana subscribe peh u hite. Ajeh chu eiho Kuki channel a ama hi tu chunga 40K lhinna a giveaway chunga winner ahin. Hiche ama channel ahin, ama video ho jong hiche lai a hi akoi in, 15 subscriber bou anei in, hiche ahithei ahile ga subscribe peh soso u hitin, ajeh chu ama jong winner ahin, hiche sanga hoijo le phajo a Kuki channel a jong pan ahin lah kit ding tahsan le kinepna aumin, tuni a achanglou hon jong nomo isah lou diu, akit teng le hiche sanga tamjo prize ho jong in sem diu ahin, athumna chan isem diu ahitai kit teng le. Akit teng le athumna chan sem u hitin, hiche athumna chan a chu prize abona chu ipeh diu ahi. Ahivanga chu khat khatna hita chu, eihon itiham khatna join nahin bol kha uva ahile hiche member ho chu toh kihoutohna kinei intin, hiche dungjuia chu hiche decision ho chu hung kilan tin, aban le free gift ho jong chu hiche sanga hoijo le phajo hung kipe kit ding ahi ti jong chu iga sei thei u hintin. Tuni i video bol lona pen u hiche chu ahin, hiche Kuki channel 30K lhinna a video comment ho lah a winner hung ki i khat ahin. Kai, na kinep ke, ken jong kana kineppi nahi, ahivanga chu achom khat ahin pick chu keimo hilou ahi, hiche chu nahet ding ahi. Akit teng le vang nang nahi teitei ding ahitai. Hoi chu, hiche tobang a comment bol ji ti chu, Minthang. Na, ama hi tu chunga hi kipahpi um lheh in, ijakai hi tu hapta sunga hi hung kithotdoh ding ahitan, hijongle lockdown jeh a hi transport ho aboi jeh a hung sot jep maithei ahin, ahinla ama hin a prize mu ho ijakai ahin vetsah jou teng le, hichea chu video khat hung kisem kit intin, eiho subscriber ho dei dungjuia chu 70K ham ahilouleh 100K ham alhin teng le khatvei ti jongle ibol kit diu ahi. Tua hi question khat hin dong leng, subscriber ho, nangho dei dan dan in hin sei diu vo, 70 a ibol diu ham ahilouleh 100K a ibol diu ham? Na comment u kangah e. Hin seiyuvin, ka net hoilou jeh a chu vit vit ti theilou ahin. Hiche GIF chu William, GIF chu ahile chun, aman ahin vetsah teng le bou imu diu ahi. Hiche chu amu masanga kiseidoh lou ding ahi. William Haokip. Minlen, Ngamminlen Haokip. Na min chu kamu jep chu ahung lhai lele a chu na, ahin pick lele a chu min tampi hung lendoh lah a chu, na min chu kana mu man chu ken jong. Mangcha, price chu ipi hi diham? A price chu aman amu teng le in vetsah in tin lim ho in kapdoh in tin in thot nai le hiche dungdui a chu na channel uva phondohna ho jong in nei kit diu ahi. 70 na, 100, na sei, 100 ni um in, 70, 70 atam jo nalai jin, 70, 70, 70, 100, 70, 70. Ai, 70 hung tam le vang chu 70 a ibol teitei u ngai di dan hi la. 70 hung tam lheh e. Veineichong 100. Chong na lhin jou lou dan ahi ti, gollhang ho hi 70 tam lheh e. TK, TK Chongthu in talom lou. Li lang an comment man hi 70, 70 ti a. Nga hi kati. Gup. Chuti lom lom a comment di lou chu Chongthu. Khat bou comment lou hun ta chu.